A wundu santeya kui. Ala Marigi, Ala xa yiriwɛ raso won ma bɔxi kui, a kinikini raso won ma bɔxi kui, mɛ na mu nɔma lande xa won mu nɔndi rasɛnbɛnteya won tɔɔɲɛgɛ gere. Ala xa won nɔ na ra, Marigi. To findixi lɔxɔ belebele nan na n bɛ to a findixi lɔxɔ nan na a lanma Laginɛ birin xa maɲanxu fe gbegbe ma, surtout muxu dannaxɛ nu na xoro UNR Ba Mamadu xa parti. Muxu na kelife Ba Mamadu xa fidawu na ye naxan nu Ba Mamadu kolon i naxa to ɲin parti fɔlɔ lɛri naxan ma, i naxa to a gere naxan ma so, i naxa kolon xabe ɲalama kalanke ŋarinte nondi falɛ han mixinde naxa a tingingine ha tingin a place ɲamuna be politique kui. I fa toto namuna won tagi be won sigama fidawu rabade nanan bɛ won na kolomane adamadi du kiot lɔgɔnde foyi sakamɛ ye yili kui. Donc won duba mane Ala xa Ba Mamadu rasu ariyanna, Ala xa la malɛkɛ hinnante ma, Ala xa xanbi sabati, Ala xa hɛrɛ naxan nu wo ɲira naxan findixi Alayi Selu Dalen findife président na. Ala xa won no ara Baba Mamadu migi tumunara a fa munoma migi tunlude a place nanara nfari Selu Dalen fɔxɔra xa a mali a xa Sɛru Ture y'a ye. To muxu nu Alpha Condé xa délégation bara salan Bambeto mosquée Ba Mamadu xa fidawu yire e bara kɔla xani e xa mixe makeri fidawu fera kɔnɔ n tan bɛ e tantan kinɛ bɛɛ de xa kɔla xani e xa mixe mali fidawu fera. Alpha Condé, Ba Mamadou, Jean-Marie Doré, Siradu Diallo, État Kolo, et to parti créé, et n'a pas la Laginɛ den bɛ, Laginɛ den n'a ka mini, et n'a ka mali tan na kolo. To État fala n'a fa fe, Fidaou Ba Mamadou ka Fidaou, ma discours ndena, n'a ka na ba UNR, n'a lentan na porte-parole de la jeunesse ra, na discours nye mɔgɔ ye anu sendinanto na discours nan san na haramɛ ntogo na discours ramɛ de na fala ne na Alpha Condé ka di régime amu won ka ni fe nyaare a won na dule fe kambi ne na fera na kan fala menni na fala RTG, Radio Télévision Guinéenne, émission nous na e fala mana mais expression directe des partis politiques. Parti politique e biri ina opposition ina mouvance ira tour nali isiga mana RTG isa we iwa mana hankoma ya fala sese muminai nyambo gai nu sendi dangi hambi migi kere muna nguta ya mato na hala la masiga de asa fala wa fe RTG na no wende. Est-ce que masiko fe ha munaki? Est-ce que kasara ha munaki? Benu Alpha Condé ka ko biri kali e ka fida ura Baba Mamadu be. Ba Mamadu ye te fa fe na ka mara kata ba na ka ti gori ma. Mi e ka sika RTG ka we. Mi ge ka a critiquer a mo sa game. Élection ka organiser na ka nu gagner e na ka gagner soignira. Mangasa ni na fuli na ka findi la Guinée biri bera. Aka ataku kima. Ana ka sira dan sira. Ana ka migi betera dangi migi betera ba ne muna parti kere. Ana ka opposition na dangi mouvance na, ana mouvance na dangi opposition na. Kana na ba hala musika fida wa bara ba Mamadu Madi. Mais ko biri tongo ne. Esi ga na na ba Mamadu ha fida wuge na Mali fe. Ba Mamadu aye te fa ka fe na na. Aye te pa sara ka fe na ma ina kana ma. Awa di na musika na. Tambe te to na ya gine. Luka na kana ta. Mamadu xa namiɲɔn nan ma dɔkoro be a t'a kɔnɔ. Alpha Condé n'a xa délégation to siga mafɛnɛya e naxa sa délégation kelimɛni na lɔxɔ pema n to fa mu xa siège t'a kui ba mo ma naxa bana ala xa. Mais comment ça la ala xa petira baaxi di n bara me bara sa Alpha Condé kiri mafɛrɛya ala xa namula me bara tɔɲɛ kɛ ala xa tamuti ma tɔɲɛ kɛ la ala makanera won na sera mama na xa manja matu ana fo tata won ka sa Alpha Condé ba jenɛni mɔgɔ naxa kɛ di sɛbɛ René Gomez ma kere amuti, mɔgɔ naxa sɛbɛ a ma Philippe amuti, mɔgɔ naxa sɛbɛ a ma Saka amuti. Elhaji ba mo na amuku bɛ a tin amutin won siga ma mɔgɔ naxa keli na lɔgɛ Musa kɔnɔ Pamela pinɛ keli Pamela hama fɛrɛ ya mɔgɔ naxa ma se bɛ emulama Laginɛ di ka keri Laginɛ bɔkin de ma mɔgɔ naxa ma se bɛ alama Alpha Condé aluwanaxa kɔ ma a ka fala ba Laginɛ citoyen de na naraba biri ɲamɔri kɔnɔ be a ma tomi na sigade bofa e naxa batura bala ɲiramɛni amu bofa di ma amu giri ma nafa nalɛ maire de na bofa a ka famille na a ka fiya UNR naxa lettre sɛbɛ maire ma xawo ma lu parti politique mixe birin anu Alpha Condé e xa giri batuma bofa e xa réunion na ba meeting ra ba bofa ale wa ma xa makana xa ma e kan yo e xa famille na xa na hakiya no na na sari fima nana xe Alpha Condé na xa no sigade bofa a siga Boke, a siga Gawal, a siga Kundara a meeting ra ba a no maraba e kana xa ma mixi naxa na biri na ba na parti naxa nuxi beni xa sa kuwabiri fi naxa fidawuma pe i mu naxa parti koloma e tan naxa na bayile e tan muno ɲoxo fima ba sose naxa fe faɲi a na ta saxanɛ a kolonde a tantude a n'a ɲɔgɔnde xa Ala bara fɛrɛ fi mɛ xa ɲɔgɔn. Est ce que Alpha Condé mulama a xa ba Mamadu xa parti naxa fili UFDG la to a xana parti Mali xa salamu de mun naxa biri falaxi kanu non dinara ba sede tan bele na be na xa fala fara ba kanya. Donc aujourd'hui, je disais que c'est un grand jour pour moi parce que nous fêtons l'anniversaire du décès du doyen Ba Mamadou. Comme vous le savez, c'est le précurseur de la démocratie dans notre pays. Il y avait le doyen Ba Mamadou, M. Sirajou Diallo, Jean-Marie Doré, Alpha Condé, Portos et tant d'autres. Ba Mamadou, c'était un homme digne, honnête, sincère, courageux, véridique. Certains même ont dit qu'il n'a pas sa place en politique tellement que l'homme était honnête et véridique. Je me rappelle, quand la délégation du RPG a été chassée à Mafereya, le lendemain, le doyen Ba Mamadou m'a interpellé. Il a dit, Makari, tu as appris ce qui s'est passé? J'ai dit oui. Il dit, je ne laisserai pas ça. Il faudrait que Alpha Condé puisse circuler librement en Guinée ici, tant qu'on le peut. Il a écrit 3 lettres à René Gomez pour nous laisser faire les meetings à Pamela, à Mafereya. René Gomez a refusé à cette époque. Ba m'a dit donc, nous allons organiser une expédition punitive pour leur dire que Alpha Condé est un citoyen guinéen et il est libre de partir partout. Nous avons commencé par Pamela, on est venu à Mafereya. Après, Alpha Condé a eu des soucis pour traverser le bac de